Umbai tu sarongna nene'na dibenna tu te gora-gora tongkonna. Bapak Kardi Kain, ia to la dipajoto pio. Umba pa tu mane misa' inde. Nah, iya tu. Iya, iya. Pokoknya saya itu. Iya to todina Mama Aranti, mataku tontoi. Tae' na, tae' na dipatama poko la dipahang abang sola nasang, mangka mi melapor ina, nakua ko kompami. Langkan tau do, saba' dipatassu na ina la. Abang tu na desa mi kami patang nasang dua apa. Di padang anda tu na dipataru tu acara. Ibendan inde kalando nasangka' natunannangi inde layuk nadandan palelean. Sangatinti rante kalua' dipaten tandung kalonaran. Salam penuh damai dan sejahtera. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tatimangi kurre sumanga' langngan Puang tarande pole paraya te dao to kumombong bulanta. Belanna tontong passakkena Puang urria tannunki massola nasang anna manda' pate mai penaa ma'bulu podong bintin pate mai sunga' mentangke rari ilan batang di kaleta. Te kita tu tuona siapa? La bendanna la ma'timpolang mawa' la tunannangna la ma'tituku roti langi' makalima'na la bendan la metamba to turun la endek la meongli' to tibantuk diong te ada'na pasa'na tedong ma'bulu aluk. Tammuanna karambau massonggo bisara. Apa la kukua giring-giring la kupadolo lale kumatai lalan, tabe' tingayo bokokku siman kanan kairingku, tabe' kupadolo lamban siman kupabonga tongkon. Angku la mekatabe' langngan te tangngana langi', angku la mesiman langngan una'na Batara, te daun nisungi Puang tallu sangbua bannang. Puang Matua Ambe', Anakna Puang Penaa Masallo'. Kumekatabe' tama te tangngana tondok, kumesiman tama te kale pangleon. Rokko bambaria makaraengna ampunna te tondok, karaengna te pangleon. Tabe' rokko te maririnna litak, rokko te mangapi'na tana. Te diong to patulakkannan, te diong to parande karua. Paka-pakanna la kukua tabe' bambaria makaraengna angga to umpobayu-bayunna tongkonan layuk, to umposarung-sarung naisongan pa'kalandoan sugi'. Pendaunanna, natorro paria unnisung pataranak lako mintu' anak didadian, makalima'na lako mintu' rapu tallang angga to ma'kaponan ao'. Kupata'pa pentiroku, kumessaile lako tingayo bokokku kanan kairingku. Manda'na natalimbung barana', bintinna na apun langi' daoangku. Kamu mintu' deatangku, kuponene'na, kupoambe'na, kupokakanna. Ke denni kukamalangi, tontongna' la mipakilala mai, nenne'na' la mila'pa-la'pai. Den naupa' te kadanna nene' bisaranna to dolota, tang la langngan la sambo lumuran, tang la endek la sambo bisikan, tontong diangkaran ke bendanni sanglindo susinna.